a si cang. Asinain Falam in zeitiang dah zeitin a vaivuanh lai timi kong cun CNO, CNDF hi chikkhat te an tha vun ṭhawng i Falam kan lak an vun ti. Kan tha ṭhawng tuk cang rua tiah an vun i cawlcangh sual i an mualphonak kong cun hruaitu tampi reng sang tuk ah direct an vun chiah hna i umtu zia le vei ah ṭhutden sang tuk an vun tlaih tikah an um thiam lo i an reng le an sining an kalpi khawh lo ruangah khuakhan ni palhmi le vei pawl kong kha tungtat chet ka tuah. A hlei in tulio buainak kong CNO CNDF pawl supporter pawl le mipi Falam mipi lungput Palewa AA kong vun chim lai ka vun thawk colh lai. A biapi tuk tuzaan nih ka chim dingmi phun dang te si. Okay, sim pakhat nang zoh hna lai mu. E pakhatnak kan tuak dingmi cu ahohmanh ngaihchiat lo in si lai. Kei cu Chinram dothlennak kha tungtat chet tu in a tuahmi ka si caah khan Chinram dothlennak ah hmailei zongah kan theih peng ding a haumi cu zeidah si ti ahcun atu ah Thlantlang khi example in kan zoh lai. Thlantlang khi a rawk i mikhi khi Thlantlang khi tu hnu kum zeizat chung dah a rawh lai khi ti khin um cang lai. Cucaah cun khuapi pakhat a rawh tikah kum hra ma kum 20 ma kum 30 a lo kho cun a tlau beh kho. Cun Isa siam hmenh sehlaw khuapi minung an tling ti lai lo. Cucu atu ah Thantlang a rawhnak zong mah can si. Mah kong he pehtlai in zeidah chim ka duh ti cun CNO, CNDF, CB pawl kan ṭhawng ngai rua tiah khua an ruat i Falam cu an vun lak i hruaitu phunphun phu tampi an sawm hna an lak. Asinatein atu khin Falam kan zoh hna lai. Falam mipi a zammi vialte khi Falam ah an kiar dih te lai lo, an zapi te pakhatnak ah. Cun Falam khi zei can dah a va roh lai, zeitluk dah a rawh lai i zei tiang khi dah a si lai, a hlan kel te si kho ti lai ma timi kha kan cuanh hau. Cucaah cun Falam khi amah ning te kiar khawhnak dingah generation pakhat nih daih ti lo, a fiang bak mi si. Hi kong he pehtlai zeidah ka chim duh ti cun pakhatnak ah CB pawl, CNO, CNDF pawl a no te te nih kum thum kum li nih reng sang tuk khi okatha le chairman le zeimaw an tlaih tikah an reng le an sining kha an umpi thiam lo i an hngal lo i kha tikah kan ṭhawng kan thiam kan hngal rua tiah khua an khan tikah Falam zong an vaivuanh dih. Hi hi te hi chim ka duh. Falam mipi vialte, Falam le pengtlang mipi vialte zong nih thei hna usih. CNO, CNDF hi a kum a no tuk rih experience zeihmanh neih lo caah rengsang tuktuk an hruaitu pawl nih an i khinh caah Falam zong an nonnok dih cang. Atu ah Hualngo ram zong an nonnok dih i Hualngo mipi zong ral tampi an zaam i aa kip lo ah ral anmah tein an i ser. Hi kong he pehtlai in Hualngo ram ah CNO CNDF nih buainak an sermi khi Hualngo ram i spokesperson mu Pyo Khunya Puku Hocung na si mah nih a chimmi fiang tein ka ngaih dih. An hruaitu pawl nih an fialmi hna si. Anmah minung pawl nih kha maticun si lo ti an kirter hna mah tlawmpal ah a cunglei a mingh si ti i ngaihthlem in an tongh hna. A taktak te cun Hualngo lei nih kah hmanh an tim hna lo vancung ah an meithal an thlah ti te hna kha si. Atu ah kha kan ṭhawng tuk rua te ni rawl sual ciammam kha CC nih tlawmpal te vun kal hna atu an tlau dih cang. ZRA bantuk tapung bantuk an i cang cang hei kha ruat u zeitluk ning sak dah si. Kha kha vialte kha zei si tuzan le ki chim duh mi cu zei si ti cun kha vialte nih khan zeidah langhter ti cun an kum no tuk rih zeihmanh experience hmuh theih men nei lo an sining tawk lo rup lo in rangsang tuk an tlaih tikah khan umtu an thiam lo. Falam kan lak i kan ṭhawng te ni ruah sihmanhsehlaw Falam khi saupi ngio kum zeizat hnu dah amah bon mah amah kel si khawh lai Falam an ser khawh lai ma timi kha zoh hau. Cucaah cun Hakha lak lo ding ka chimmi kong he pehtlai zong zapi kan lungfiang cang men le te ka ruah. Maw? Hakha lak lo ding i ka rak chimmi zong atu ah hin zapi kan i fiang cang lai ti ka ruah. Atu ah Falam te, Paletwa te, Mindat te, Thantlang te khi a fawinak ah chim ahcun mu sianginn siseh law kan hawipa pakhat nih tahchunhmi ning in ka vun chim lai. Mifim pakhat nih tahchunhnak tuah i Falam te, Paletwa te, Matupi te khi sianginn siseh law ti mula ṭan lawng si ti. Hakha cu a ṭhet ṭan university level si a ti. Cucaah cun ka biahram thawk ka chim bantukin first step ah Thantlang khi a rawk cang a rawh cang ko ca mu vei makhatu kha vei ah fimcawnnak le vei ah zohchunh awk in kan lak lai i kan duhduh lo si lo in a rawk cang ko caah Thantlang a rawkmi khi a ṭhat ṭhan ding le rem ṭhan ding ahcun a tlawm bik kum 30 hau. Khi men ah khin Thantlang mipi in kiar dih lai lo a fiang cang. Cucaah cun generation pahnih paoh hngah hau. Kha tikah atu zong Falam an nawnnok dihmi khi Falam amah bonte sinak ding ahcun kanmah chan nih a deih ti lo cu. Mah kha ka chim duhmi si. Hakha khi rak nam sual hna sehlaw kan dih. Atu ah Hakha ah Falam ralzaam an tor, kaa kip lawn ralzaam an tor, kan i dornak ah a tang khi. Maca cun tuzan lei i kaa chim duhmi hmaithlak pakhatnak cu CNO, CNDF hruaitu pawl hi an kum a no tuk caah rengsang tuk an tlaih caah anmah pumpak pengtlang ṭhancho duhnak in an ram an hrawh dih caah mipi nih zul ti hna hlah u, support tuah ti hna hlah u. Atu ah ramdang i a ṭhumi a au lenmi pawl kha nan theih cio, kan theih cio hodah an si kha mu. Pastor te ho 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 nan theih dih ko kha an min chim hau ma. Zum ti hna hlah u. Mah le mah huatnak a chuahpitu le ram hrawktu an si cang kha. Khoi atu CNO pawl an tli dih an zaam dih. Gangster men ISS men an i cang dih lai. CC ca doh tlak lo. Hualngo ram hmenh nih ṭha tein an doh duh hna lo. Atu ah an zaam dih ko lo mei khoi Peter Thang inn zong. Cucaah cun annih an kal ning cu Ne Win chan lio i Kawl nih a kan ri a kan khiahpiak ning lawng in an kal. Khakha a dik bak lomi si. CC cu Chinland Council a diar bak in pei mah lio ah khan CC a diar bak khan an law an policy le vei vialte kha vui tampi nawn ka rel cang kha. Zeidah si a che khan Chin Hill Regulation i che khan Chin at Burma at Chin at upade chungin hlan lio i kan nu hrin covo kan Lai phung te i khuakhan lairelnak vialte lak ṭhan dingah fek tein phungphai an rak sermi kong kha ka rel cang. Kan relpiak hna vui tampi. Khakhan kalpi mi si. Sihmanhsehlaw atu CNO CNDF pawl an kalpi mi cu Mirang nih kanmah tein a kan uk i kanmah dangte a kan chiahmi Independent Chin Hill Regulation, Chin Wood Data Time, Chin Special Division kha kha bantuk uknak British indirect rule i uknak kha kan pale nih an khel lio ah CNO CNDF cu khakha vialte Ne Win te U Nu te nih an hrawh dih anmah duhning an sawksam dih i anmah nih uk fawi hna seh vaivuan hna seh a kan ṭhen a kan dar i anmah nih a ukmi ram fehternak le ṭhencheunak fawi dingin a tuahmi kha CNO CNDF nih an kalpi. An kalpi tikah zeidah chuak? Falam peng vialte ram an nei lo. Falam cu Falam ta si. Falam peng vialte ram an nei lo ti an kal tik an buai. Cucaah cun mipi nih kan lungfim a zami cu Falam peng mipi vialte nih nan hruaitu pawl CNO CNDF pawl hi lung ah zul ti hna lo. An in vaivuan dih hna, kaa kip lo ral an ter dih. Atu ah an tli an zam, an mei nih pher lo pher. Khoi an sakhan le an vei vialte khoi Hawaii zei si an vei cu zei zei in ti kha Malaysia zalo pa kha an howitzer ti ma si pi zong cu an pokpi le pokte zong cu khoi bema le pokpi pokte hei kuo rak sar u bema le troya pokpi bema le troya pokte an pokpi in Hakha Thantlang cu duh lo zongah. safety reason a si ruangah eh kan pukpi le kan vei cu kan mer lai i Hakha Thantlang ah ra kan tho kho lai lo ra kan tho lai lo ti chim khawh si lo timi khai ku ho di si. Koi an pokpi an pok te an tlik tak din thlau dih. Ka kha vialte kha di si ni sawh si lo. Kan dothlennak kha zoh thiam ngai hau. Kum no tete experience hmuhtonmi ngei lomi nih anmah le pengtlang propaganda in ca menmen in dothlennak an tuah tikah rang sangsang nih pe i mah ka kan mi tuahmi kha copy in vun tuah i a rin khawh chung rang in mu Shan ni nong ma mai tong poi ti FPNCC Shan Myo FPNCC cu mu vai ah vi tampi ka chim cang. Kha pawl nawl ni cawn i Chin Brotherhood an vun i cawn i e da Shan Myo pawl copy in. Atu ah kan ṭhawng ngai ruam vun ti Falam an vun nam i Hakha te pawl an vun kan chawhnak mipi cu ni nuam atu ah zeitin dah um Falam khi kum 30 a rau rih lai tunu kum 30 ah amah bon a chuak kho lai lo. A chuak khawh cun ṭha tuk kan lungawi si lo ka chim duhmi mu. Kha tluk tiang khan ṭihnung. Ka kha vialte kha zei an hmuh theihmi experience le an sining nih a rak phan lo. A pahnihnak ah Hualngo ram kha lak dih in vun timh ṭhan i atu CC nih a vun dawi i loper an pokpi zong thlau dih an pokte zong Hawaii an ti ma zei ai chim zong ka thiam lo. Mah kha si cucaah cun mipi hrimhrim nih hika hrawng i aumi pastor te ho mu ho mu mu khuang hei ti hrawng hre hei ti hrawng kio hei ti hrawng mu kha bantuk pawl hruaitu pawl zong kha rak zum ti hna lo rak support ti hna lo nan khua nan ram hrawktu le Falam a cheu maltertu an si. Ka Hualngo ram supoka person nih fiang tein chim ko kha zahau pawl. Tampi nan theihmi khi si ko vei khi tampi chim hau lo. A fiang tuk hruaitu pawl nih a ming an pek hna ca ngaihthlem in. Taingen ah Kawl ralhrang rak kaimi CBI CC he an kham lio ah vik an i zik phiak i a kut an bawh zungzal. Khatikhan Hualngo ram kha an tuahmi si. Cucu ṭha tein a munma ralram ummi a kalmi zong nih an hmuhtonmi nin chim. Laiholh thiam lomi Kawl pawl nih ruaihmi hna tiangin miphun dang kahpi an si lai cu mu anmah ralkap nih cun Mirang bak an si. Kha tiang in an ruaih hna i atu khoi an pokpi le an pokte anmah zong an tlau dih. Kha vialte kha zei si an sining nih phan lo tu khoi Kachin ram ah an kal ti si kha tuak u. A si khawh chung kin Kawl media vialte contact ni tlaih hna i Laimi mah le mah thangchiatnak lawngte atu zong cu Kachin lei ah phayu phaya man tuah lai ma. Kanmah hi usar kan pe deuh ko. Kanmah hi miphun ca dodanak tuahmi kan si tin man te Kachin an fim tuk an hrut lo te. Atu Kachin ram ah CNF upa le ralkap an tampi. Kachin hi mihrut man ruah hna. An si kho chung hi vialte he an hnu ah tuzan ah pakhatnak chim ka duhmi cu Falam le pengtlang vialte nih rak thei u CNO CNDF CB a support mi na si sual ahcun rak kaltak hna an in vaivuanh dih cang hna. Cun tuanbia ṭhalo a ṭialtu le Laimi chung buainak a chuahpitu an si cang lai. An tuahsernak vialte nan theih dih. Thil dang tampi khi cu vung ko seh, social media kaimi khi cu kan tlangpi in ka chim lai. A fiang bakmi pakhatnak Falam an vaivuanh dih i an nonnok dih i Falam mi hi generation pakhat nih a remh kho ti lai lo. A pahnihnak Falam peng vialte ah buainak an chuahpi caah Falam le CNO CNDF a ṭanhmi pawl caah ṭih a nung. Zeiruangah Falam lawng nih khan centralization bak in tlaih kha ka ui tete au mi tampi ko kha video ka piah lo mu. An tim caah Falam peng chung ummi Hualngo te, Zangiat te, a tampi kha kha vialte nih khan Falam khan ral cang. Falam le Zahau kha. Zeiruang dah Zahau kan ti lengmang ti cun hi hna pawl hruaitu hi ralkap menh tam ṭung lo ah CNO CNDF upa lei deuh khi anmah nih an tlaih tikah an nunnok dih pakhatnak. Kha Palewa lei kan zoh lai. Palewa lei ah zeidah cang? Atu ah AA nih Palewa amah ca cawnter hna Bangladesh ram i ummi Rakhine miphun ma Rohingya ma khika khin umter hna cang hna. Khakha tuan te ka chim cangmi si. Zeicaah Yakhain le Rohingya cu a hlan tein thong ka zuk li hnih tein fak taktak in aa thatmi a khua khua in a khua zong aa hlo dihmi khua zazan khua 300 leng hrawng um cu khua 100 hrawng lawng tang tiang ni tong mei thla to thong ka zuk 40 kum hnih si rua mah te hna Mawngtaw hrawng i Muslim Rohingya le AA pawl nih thahnak kong te hna tampi vi tampi chim cang. Kha pawl tuanbia kha dong lo atu ah Bangladesh ram ah 1.5 million Rohingya ralzaam le ramri an tam tuk kha vialte kha kanmah cu Mawngtaw ah ummi Yakhain ram ah ummi kan si kan data kan leisa cu ka cu ummi kan si ti tikah vawleicung ram zapi le NGO pawl nih kha bantuk Rohingya pawl kha Yakhain ram le Mawngtaw ah kirter ding kha an duhnak a si. Cucu caah cun Rakhine pawl kha phi an pek hna. Hi hna pawl an kiar ahcun Palewa ah ben dih hna lai. Cucaah cun Palewa vialte nan lungfim seh. CB pawl i anmah pumpak ṭhanchonak rumnak le anmah Zahau peng hruanghrang Falam nih Falam peng vialte uk khawhnak dingah Nangan yi a laimi a nonnok dihmi ah khan Palewa lei Kanpalet Matupi mi zei paoh Khumi Sami Khami vialte kan lungfim seh. Hi kong hi Kawl holh dang tein ka chim lai. Tawngpa ti tan peo ma pite. Mah ca cun CB pawl nih an nonnok dih tu ah AA nih a ca cawn timhter cang hna. Ralkap zong amah nih Chinram chungah a ṭuanter hna, a khun zong ṭhek zong a lak. Hi vialte hi CB tuahsernak si. CB le CNO CNDF cu an i tlai cu. Cucaah cun CB a support mi paoh nih kaltak cang hna u. A caan a sau deuh lai vawleicung pi level in CCCNAF hi a kal tikah Kawlrampi zong nih a theihmi a si tikah zeidah cang lai? An zaang a der a der lai hruaitu pawl an i zukphiak lai i supporter nanmah Pitu Luthu nan support mi pawl kha nanmah tu kha nan ningzak lai i nan hmualpho lai, nan lam a pit lai. Mipi he nan um nan kal nan phaknak kip ah nan i tlumtla lai lo. Tuzaan cu mipi caah ka chim. A biapi tuk. Aho hi dah a kan hruaitu si zeidah an tuah i kan miphun ca kan ram ah Chin miphun a huap ma timi kha mipi nih hmu cang hna usih. Mah khakha ka duhmi si. A fiang bakmi cu atu CNO CNDF hi an tlin zam dih cang. Vaivuanh phun in an um cang. Sihmanhsehlaw ralrin a haumi pakhat. Hika zawn nih hin CC lei zong nih ralrin haumi cu atu bantukin u le nau kan si caah i kah cu a ṭha lo i i ti cu a ṭha lo i tiah remdaihnak khi ser an timh peng an ser ko ser ko hna seh. Sihmanhsehlaw i remdaihnak kan ser ti tikah hin mu kan i ralrin dingmi cu Khah, kan i kap hna le lo unau kan si nan nih zong nan ram te um kan nih zong kan ram te um kan ti lai okay a si lai nain a fiangmi cu a hramthawk tein caan ṭha a zoh zungzalmi a bih zungzalmi a ruat zungzalmi an si caah an thazaang an i khon i khon lai ngaihthlem in ana zong an ting khawh thil an tuah khawh. Kha atu Hualngo ram an buai hlan ah CC nih ma CB nih ma ana ting te lai ti ka chim kha a tling colh a thlarau lo. Zeicah kan dirhmun a fiang tuk. CC cu punghman in kal lai nain CB CNO CNDF mu. Hihi a vun ṭhencheu awk a har ngai zeicahti cun CNO CNDF hi CB chung member zong a si lengah annih hi ne a taka ah mu a buai kho ngaingai mi si. Cucaah cun atu ah CC he remdaihnak khi anmah tein a chung in um hmanh sehlaw an ṭhawn tikah Mu cu cu CNO CNDF cu a zaang a vun i khon la ṭhawn tik ngaihthlem in a ching ma yue. CNF i ana ting la vei tongh kha a timh peng mi si a fiang tuk mi si. Cucaah cun kan i ralrin hau. Hi kong he pehtlai in vui tampi ka chimmi nolh ṭhan ka duh rihmi cu Kawlram pakapa Wate Kukan kong in tahchunhnak ka tuah bal cang. Atu ah Hualngo ram ah CNO CNDF nih an tuah taktak cu mu. Sihmanhsehlaw an sining nih chei lo e anmah tu an tlau dih hi. Pakapa chan lio zei dah cang. Bamapi Communist Party cu Kawl nih an derhmi Buchi Aung San telin Rangoon ah minung pakul le minung pahleiruk hrawng nih an derhmi si. Kawlram chung in Naingayi Party zongah a ngan bikmi Naingayi Party pakhat dothlennak phu a ṭhawng bikmi vanlawng kahnak tiang a ngei vemi pakhat a si. Cucu Kawlrampi kha communist nih influence a tuah lio si caah Kawlrampi independent ngah ka hrawng kha Tuluk i Mao Zedong Tuluk Communist Party nih influence a tuah tuk lio ah Pakapa Bamapi Communist Party CPB timi Communist Party of Burma timi pawl kha an der ve khana kha communist in an kal. Kha tikah an dernak a sullam tu cu Kawlram chung kha lio khan Kuomintang Tuluk te hna an rak lut, Japan te hna zong an rak luh caah ramdang ka kip lo i Kawl Kawlram mi ca ral a simi paoh paohpaoh dohnak dingah an rak derhmi pakapa a si. Sihmanhsehlaw Ne Win te unu te nih Kawlrampi kha anmah duhning tein an kalpi tikah pakapa kha communist in a kalmi a si caah an kuai a ngah ti lo. Ne Win nih ana vun ting bakin unu te chan ah unu chan ah alan ni le alan phiu an kuai mah tikah pakapa cu unu te nih an den na i Pakuyu ma mawng chapi mun kau taktak ah Pakuyu ma cun Kawl ralhrang nih cun pakapa cu Ne Win le unu te nih an den i thlaruk chung a kum ruk hrawng a si. Phiat le phiat si si yin makha phiat le phiat kan pale nih timi mu ka vun chim tak lai biapi tuk. Phiat le phiat cu ralkap zong i chap khawh ti lo ding. Channel vialte phih dih. Kuanzen vaihlam vialte luhchuah khawh lo. Riahcaw vailam vialte luhchuah khawh lomi phiat le phiat in a den tikah an celh lo. Pakuyu ma tikhin tan ṭhun a tla. Kha tikah Sianram ah an kal i Pangsang ah atu Wahpi i Pangsang ah a che in chiah. Kha tikah Wate Kukan te kha chitter training an pek na ralkap an pek ralkap training an pek na ramri hrawng i Kawl ralhrang pawl khan do pi hna an do pi hna tikah anu zei dah cang mah ka kha pa ka pa nih an train mi hna Kukan te Wa te lila nih khan makhakha pa ka pa kha ana ting mah kong cu ka chim lai maw tu ralrin hau tuk cang kan pa le CNAF ca biapi mi si zeiruang dah an an ting khawh ti cun ma cu cu pa ka pa cu pakuyu ma in sian ram ah a hun kal tik zong ah khan Mosi dung te nih an ṭhopan mi si caah kuan tina cu motor kan kung kan vanlawng kahnak he Dungci he a phunphun mu kei cu meithal min ka thiam lo. Khati khan bom he kuan he cozah pakhat tluk in a ummi si. Sihmanhsehlaw thongkhat zakua ri ruk hrawng khan Ting Shawng Phing ah aa thlen tikah Pakapa kha supporting um ti lo. Kha tikah Pakapa ah zaang kha a vun der tikah kha lio ah khan Law Sit Han timi pehtlaihnak bawmhnak in fawi mi Tuluk khan Kukan te Wa te nih khan Pakapa lila cu an an ting. Zeiruang dah an ting khawh ti cun Pakapa hruaitu pawl kha upa deuh pawl, kum upa deuh pawl, tar deuh pawl biaruahnak in ṭha te ko lai ti a nemnak in lungsaunak an kal lengmang tikah anmah nih an hruaimi hna an train mi hna Kukan te Tuluk te nih khan an zoh lengmang hna. Mah cucu karlak i Cia Khan cu law si than si mu. A fapa Steven law Kawlram chung a rum bikmi changtu ke Asian World te hna ngeimi mu kha kong ka cu vi tampi ka chim cang i kha tikah Kukan nih ana vun ting ko. Kukan nih April ah a vun ting i March masi March thla can ceu cun April ni 17 ah Wa nih ting ṭhan ko. Kukan nih ana a ting cang nan zei ruang dah Wa nih ting ṭhan khawh an theih ko thazaang nih ti lo. Cucaah cun Kukan tewa te khi meithal zun khat min puah loin an siaci pawl kha aa nan ting hna dakaw. Kha le cangka tein Khin Nyuh te Nawata na a phah chan si cang mu. Khin Nyuh te kha an rak ra i ngingchian yin pek hna i khati khan i mi cucu pa ka pa upa pawl cu cheu cu Tikhin zin tikhin ba ting tin te hna Tuluk ram ah an tlikter hna tan duhmi an tanter hna atu wa te pawl sinah an um ko an ṭuan ko atu tiang an um min tampi ka chim duhmi cu zei si atu zong ah CB CN CNDF le kan pa le CC pawl hi tihin a ṭha te kan ruah min lai mu mi tampi nih a u le nau kah lo vei nin ti lai ka hi i kah la i ṭhencheunak ka duhmi si bak lo. Unity cu ka duh tuk ve sihmanhsehlaw kha bantuk unity kha hmailei ca ral si ka ti duhnak mu. Cucaah cun kan pale zong atu bantukin a ve u le nau taktak cu ka ṭha lo nan ti an ti um lengmang i bia kan i rual ṭhan kan um kan vei rih a si cun pah ka pah tuanbia a chok kho. Kan hnulei ka chim i tu hual ram ah tling i atu ka chimmi zong hi kan i ralrin lo cun kanmah CC lei zong nih CC lei zong nih kan i ralrin lo cun kha a ṭha ko kan ti lai kan i kah lo poah cun nan ram a lut lo kan ram a lut lo ti kan zoh lai i kan um lai atu bantuk an i cenh lai an i khawm suat lai i CB CNO CNDF nih hin CNAF hi a khunh khawng la in a deng lai lo ti ngah lo. Maka ka tuanbia in fiang tein ani thlan a minung in ṭha tein fiang tein ka chim khawhmi Kawlram chung pa ka pa zei ruangah atu kukan te wa te tuanbia khi phit awk a ṭhat lonak cu Kawlram chung i tlangcung mi vialte kan man i pin lungsa cheunak a uak deuh cu le tuai atu wa ho nih dah tok ngam kukan hiking si sin yi te se ni se kun si sin yi a vun lim di tu a din ko wa ram ah hodah lut kho Palek sakhan, Kawl cozah sizung, Kawl palek sakhan, ralkap sakhan um lo. Kawl cozah ban um lo, anmah tin uk. Kha vialte kha pakapa ana tingnak si. Riat kua lawng te si dih. Atu tiang lettuai a wak mi si. A kuat kong si, chim duh mi cu zei si. Kha bantuk thil kha Chinram dothlennak hin a um te hrimhrim lai caah khan chim duh mi cu si. I ralrin peng hna. Mah di cun comment ka zoh te la. Zeicah kan zia kha a um cu. Cun Falam lei ke vei Khampat lei hrawng Tamu lei hrawng ka be ka le ka bawi ti vei Thado tampi khi ka lei mu vei Falam lei vialte mi zei paoh CNO CNDF support a tuahmi vialte ngol dih u. Lairam hrawktu an si. Mah le mah hrawktu an si. Cun kanmah CNAF upa pawl CC lei vialte zong ralring dih usih. Atu ah daihnak kan duh kan ti ṭha tuk ko man ka cu kan duh lo eh. Sihmanhsehlaw A ṭha ko kan ti lai i an i cenh an i cenh lai ready in ngaihthlem in an kan tong te tik ah khah ngaihthlem na kan tong te kan ti ve ding si lai lo. Kan i ralrin hau. Maka ka chim duhmi si. Zei ruangah an zia fiang tuk. Atu tiang ri ah hin cun ka chim chungmi hi a sol lem lo. Na chun mang phun zan mang phun prophet cu si bak lo mu kei cu tuanbia ning tein ka zulhmi si. Kaldan aa lawh ning te kha ka chim duhmi si. Kei kukan zong anmah le anmah karlak a buaimi hiking sisi te se ni se khun sisi yi cu phungmi ta su nih pemi ta su hlauhnak ding an tuahmi si a dih ko. Kukan nih phungjia sin nih pe sau ching te pemi ta su te a den na e online luling kai timi khan si cu khana kha ralhrang ha kom min si. Khana pawl an den hna tu dih ko. Zei ha dah lo ti cun CC le CB bantuk si cu. Kukan ah khin phung mi ta su pe mi ta su ti khin an ni cu mi nuai su nih uk e ma cun phung jia sin kha uktu si sihmanhsehlaw pe sau ching pe mi ta su nih khan phung mi ta su kha a ra le pe mi ta su kha ralhrang hen a kom. Mah tikah Phungmi ta su kha a zaang a der i thonghnih kum kua zongah khan pemi ta su nih tei caah phungmi ta su kha Mangla ah a tupa Mangla i Sainlin sinah a va zaam bel a ṭhu de ta le ah aa hrim ṭhan i a rak kai ṭhanmi si. Kha lio i thonghnih kum kua hrawng i Kukan a rak dengtu zong kha atu Min Aung Hlaing hi si cu. Zeidah ka chim duh ti cun tutan tasen se kun sisin yi Kukan nih hiking sisin yi tasen se kun sisin yi a phuasawngmi khi anmah Myo Su chung buainak ca si. Kawlrampi luatnak ca si lo. Zeiha dah lo ti cun CC le CB buainak bantuk si. Kha bantuk khan CC nih a a tha chat bak sela a dih. Chinram hi ZRA vialte hlo dih na seh CNO CNDF lo a dih. Maka ka chim duhmi si. Kukan te cu an wazin tuk tikah pemi ta su hi ka hloh lo ahcun a zungzal ka ral si ti theih caah amah nih mah ka hloh lai keimah nih aa thim. Tasen hi sakhun sisin yi a dih ka yi zui chan si maw? Zapi nin thei lo. Zei ruangah Kawlram tuanbia pei tampi an si khawh tawk kan cuanh cu kan rel cu a ruang. Mi tuanbia hi kanmah chan i a cangmi lawng te si caah a puan te mi si zapi nih theih khawh mi si. Rel khawh ding zongah ca tampi online zongah video zongah YouTube zongah Facebook tu ahcun um lem lai lo. Zeidah ka chim duh? Atu zong hi titi kan i zuah unau kan i rem kan timi hi i ralring peng usih. I rem hlah usih kap sih ti ka ti ahcun laikhal cu i kah le huat lawngte ṭhencheunak lawngte duh ning ka ti hoi la. Ka duh ca si lo a cang hnga dingmi ka theih. Yakhain e hi Palewa hrawng in a um kal lai i hika hin Palewa hrawng khi a thlah duh ti lai lo ka ti mi vialte kha a tling dih cu. Atu zongah khi Dr. Sui Khar nan hlam tukmi zong naite a chimmi ka ngaih i ka chimmi he aa khat. AA nih Bangladesh i ummi Rakhine pawl khi Palewa chiah duh hna ti a hmaan tuk cu. Zeitindah kan pa Dr. Sui Khar ah chut zong kan i chawn bal lo. Aho nih dah ka chim? Kan cuanh cu. An khi an suh dawh an cuanhmi maka kha mipi sinah kan chim. Ca cun Palewa lei Tawngpai kan unau ca Kawl holh in tat ka chim lai. Atu cu Myopaing Falam lei peng vialte khua hrawng khoi zei si hual ngo si zei phun phun pawl ka vun philh kha kei kha kha pawl vialte CNO CNDF a support mi vialte rak ngol hna rak kaltak hna kha hna pawl kha nan support hna cun nan tangka dih Laimi hrawktu an si cucaah nanmah nih nan support hna lo cun IS a lo ding an si. Atu an tli dih cang pokpi zong an thlau dih cang. Pokpi pokte Hawaii san ti Hakha Thlentlang lei ah kan rak mel lai mah lo cun CNO CNDF ca a him lo i safety reason a si ruangah ti Malaysia i zelo pau lam Chin ne thei ti hrawng mu. An tam tuk hi ka dual na kalei pawl kha nu pawl zong an zual ning an chim ko an khuaruahhar an si. Cucaah cun mipi fim caan a za. Kha bantuk propaganda min in ral tei silo tuanbia um. An hruaitu pawl hi ka rawng theihmi na an chim an biachim tuak u kha. Falam Zahau pawl i Falam peng vialte ram an nei lo ti ram an chuh dih hna lio dah awk an hruaitu pawl nih kan in dirpi hna never give up do or die hei ti hrawng la. Mah hna phu vei Falam in lu ahcun an palh la kum li kum nga an thisen i an lakmi CNAF Falam in lu ahcun hei ti upa pipi mu an biachim an vei miphun hrawktu an si. Miphun hrawh aa tim zungzal mi. Hi hna pu hi zup an ngah lo. ZRA he ni khat. Cucaah cun ZBC timi zong kan in theih lai. Zomi Baptist Convention in CBC Chin Baptist Convention aa thleng. Zei ruangah kha vialte Peter na zong kha tuanbia um cu. Cucaah cun tuzaan ah chim ka duhmi cu vei ah upa pawl kanmah nak upa deuh kum 50 kum 70 level pawl lawng te i idea lawng te si. Khakha hna nih khan a lang hlat in vei hna an ralkap pawl kha zeitluk in dah an sual an fiar vialte kha a lang dih. Nan thu len zeiti nan ti nan Kawl pawl lila tu nih khan an hrokhrolnak le an lihnak pawl kha an phuan lila kha kha. CC nih pakhat nih phisin hau lo cu. Ee, CNF CC nih vei ah drug an zuarnak le vei te hna an li le an ve an nunnak mi vialte kha zeidah cang hoi Kawl pawl lila nih ṭha tein vun check i hi hlan lio video file si mati cun an tuah Hakha CDF nih an zuar min tlaih mi selo ti te hna video kai mi kha an hmuh kha cucaah cun lih cu chikhat lawng si hi ka zeitluk nin ti hna zongah no maka thai u lung ah nan nu le kiar tak dih na hi ka hrawng mi zong caan sa an rau le lo khati ning an au ngam te le lo kha tikah ngol na theih lo ahcun nangmah tu kha caw nih lo an ei i vei bantuk an i cang lai. Caw fiar tampi nih lo an ei an ei fiar khu deuh mi cu vik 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 an vun ei vun vei viu an chuak i cawfim lo huaha khul nuar mi nih khan vun ei ve lo ngei para i ei man ei man sasai lo mi lo kam i a aa hel mi tu kha thi deng in lo ngei pa nih a tuk bantuk khan CNO CNDF nan support ahcun hruaitu pawl kha thil biatak te a cice a chuah taktak sual cun mu an i zukphiak dih lai nanmah tu kha mawhphorh la vei ah tuanbia ṭial tu ah an in neh dih te hna lai. Khoi an tlau dih ko ta. Mepin bak aa dohmi zong nih tampi in chim kha. Kah hmanh hau lo lunghrawng vun che hrawng ah khin atu hi an tli dih an zam dih cang. A lang hlat in kum 60 kum 70 pawl nih control na. Cucaah cun paka pa ka chim lengmang mi kha kanmah lei CC lei zong ralrin hau. Paka pa pawl zong kha kum upa pipi lungsaunak ṭhatnak an kuttang minung an teimi hna an training mi hna kha an theih tuk hna. CNO CNDF zong taktak ti cun Myo Hlaing nih ana tingka CC an panh dih ko. Sihmanhsehlaw ma cucu chungli nih cucu CC a panhmi chungli la nih cun CC hrawh an timh ko cu mu. Paka pa zong khan ma kha si. Anmah kut chung minung lila nih khan ana an ting ko hna cu. Zei ruangah an ṭha tuk, an thin a sau tuk, an hnu ahcun kha vialte kha a khut an hman. Pakhat CC le tlawmpal kiak le CC zong pakhat a sung a ci cen hmailei cun cang ti hlah seh mu. Peter Thang ka ka chin ma si be song ra hola. Akhu ka di CNO CB အဖွဲ့ချုပ်ဖွဲ့ထဲကဒီပလိုင်းတွေဘတို့ဥစ္စာပေါ့နော်ဒီ GS တွေ KIA လိုင်ဇာစခန်းကိုတွားနေကြတယ်လို့သတင်းကြားတယ်အဲ့ဒါတကယ်အာဒီသတင်းဟိုစာတွေပေါ့နော်သတင်းမှန်ကန်တဲ့သတင်းအရင်းမြစ်တွေကထုတ်ထားတာတွေရှိတယ်သူတို့က KIA ကိုအကူအညီတွားတောင်းချင်လို့လားငါတို့ကပူမှန်တယ်ငါတို့ကို supporting လုပ်ပေးပါလို့တော့ပြောမလားတော့မသိဘူးဒါမှမဟုတ်ရင်ကချင်တွေကသူတို့ကိုခေါ်ပြီးမှဆုံးမမလို့လားတော့မသိဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့သိရမှာကကချင်ကမအားဘူးနော်ငါတို့တဲ့နိုင်ငံကြီးအမည်ရှိပြီးတော့အတွေ့အကြုံများကြီးရှိတယ်ပြီးတော့ကချင်ပြည်မှာအခုလက်ရှိမှာ CNA တွေရှိတာမကဘူး CNA ရဲ့လူကြီးတွေလည်းရှိတယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်မပူနဲ့ဒါနောက်မှကျွန်တော်တို့သတင်းပြန်လိုက်ပြီးတော့အာပြန်လေတုံးတက်ပေးမယ်ဆိုတော့အတူဟီအာ CC zong arak arak chambau mi chu Min Aung Hlaing ana vun ting bak in mipi bak nih CNF kha vialte kum 20 kum 30 hnulei in chit mi an theih ti lo mi an philh mi mipi nih kan philh cang mi kha vong thi minung lo a vun an vun fuh pat hna khan mu ka dole hna pam lungping ngei lung awng timi hi zaangfak tung an si cu an rak har tuk nak le mipi nih kan support khawh hna lo nak an rak zoh ca khan hi vialte minung hi kan take care kho rua hna lai lo ti an rak kiar ta dih hna cu khakha golden opportunity timi si cu sui a khut a lan sui sui caan ṭha bak khi an rak sung ve. Ah, ra ko kan chang na lai ti hna seh law. Atu hin CNF Kawlram cu a ṭhawng bik si lai. A tlawm bik ralkap thongkul kan nei cang tu hin. Kha lio CDF vialte tang dih hna seh law a dih. AA hna cu a rau lai lo. Ali ka chim lo zapi nin theihmi si. Khoi mi tam tuk nih an fuh. CB zong nih an ka lak na an chimmi cu kan fuh ko na an kan vei duh lo an ti len mi kha si cu a taktak si cu maca khan CB zong i CNA tangah let au khan a rak tuahmi si ko cu. Ka cun kan pa le zong kha hi ti ti kan ti tikah dohkal la thangchiat si lo mu tongtat si. Vuiphan si lo tongtat piak mi hna si. Golden opportunity in te sui can a ṭha tuk. Kha khan ya atu ah mipi nih an kan support ko hi vialte cu mipi nih pen chom ko na lai cu ti hna selaw. Hriamnam le eidin vialte aa hlum lai i pengtlang supporter cheukhat zong nih an ei in an i set awk a ṭha ti lo. Kan ralkap hi thong thong 20 lawng si lo. Vun hman tu 30 ma a ṭhawng bikmi Kawlram kan si lai. A fiang tuk. Sihmanhsehlaw atu cu kha lio mawhphorh awk an ṭhat ve lonak cu caan sau tuk an har. Mipi kut an toh tikah kha vialte minung kha kanmah nih kan cawm hna lai ti an i ruah sual. A taktak ti cun mipi nih pen cawm ko hna lai cu kanmah zong mipi nih kan cawm ti kha an rak philh ve cu. Mipi nih cun pen zohkhenh ko hna lai cu timi kha rak ruat kho hna selaw. CC ralkap hi thong 20 le thong 30 kar si lai i Letnet Kayan a sung cika he dawh taktak in Min Aung Hlaing te Kawl ral Kawl pawl nih an kan nek cu Kawlram chungah ṭhaih bak kan si lai. Sihmanhsehlaw kha vialte kha kan sung cang ca kan sung cang te ngaihchiat ding si loin kha bantuk thil kha hmailei zong um kho. Cucaah cun vi tampi ka chim. Nai ngai cu aa thlen zong a reng tuk. Bawh zungzal hau. Kan ral hi zeitindah an kal, zei bantuk a khuih dah kan hmuh timi kha hman thiam khawh peng hau. Mah kha kan tlaih khawh zungzal hau. Atu zongah CNO CNDF nih Hualngo ram a vei lai mi Hualngo ram a kah lai ti kha cu ka ti lo ah natein hi bantuk hrawnghrang an cawlcang ding khi kan tlaih khawh tuk ma ca a chim zong ka chim ka chim kha nih rau lo. Zeidah ka chim duh ti cun cuanh peng hau. Zeipaoh va siseh kan sungh ciami kha cu kan pale zong an lungfim ko lai. Kanmah nih hi vialte minung CDF vialte kan ṭhakhiar hna lai ti an rak ruah sual. Mah ruang dawh CDF a si cu. Sihmanhsehlaw kan ruah rih dingmi cu Falam lei kan unau vialte nanmah hrim ka rak sar u. Atu ah CNA cu amah tangah Hakha CDF zong fek tein an diar dih, khoika poah an diar dih ko. Cucaah cun zeitik hmanh ah CNO CNDF nih cun a tuai zong tuai ti hlah, a mei zong lam ti hlah seh. Cucaah cun nanmah hrimhrim nih kan rak support hlah. Lairam Laimi a hrawktu men an si. An nih kalmi cu Ne Win te U Nu te nih Tayin-ta vialte hrawh khawhnak ding ah le fawi tein uk i cheuhmal khawhnak ding ah an rak ṭhenmi pengtlang khakha an kalpi anmah bak zong nih an chimmi si. Sihmanhsehlaw tu CC nih khelmi cu Chin Hill Regulation Chin Hill Chinwood Data ṭai Mirang nih a kan ukmi ning tein tazacuai zongah kanmah Lai phung tein I cuai khawhnak phungphai vialte Burma at Chin at upadi nuhrin covo vialte pripinlung ning tein hmuh lak khawh ṭhannak ding covo pawl kha an khel aa dang tuk. Cucu hlan tin vai ah Chinland Council a dir bak khan vikua vihra hrawng cu ka chim cang ko a rel zong ka rel cang mu. Cucaah cun kan kal ning aa dang tuk. Uknak pi cu ram pumpi uknak, state level uknak, pengtlang uknak um dih ko cu. Dentan tara au cho yi te hna khi an rak ṭhen cheu thiam lo. Annih cu Falam lawng bak nih khan tlai i Falam men ahcun atu hruaitu zahau pawl kan ti ko cang lai mu. Anmah Hualngo zong an ti ko hna i. Kha hna lawng nih khan tlaih dih i tu Kawl cozah bantuk khin a dang Falam peng vialte kha cu caw kho lo khua zong ngei lo ram zong ngei lo bantukin lo zong ngei lo zeizong vialte kha atu a tlaitu Falam pa lawng nih khan vei Zahau pa lawng nih khan tlaih dih i Hualngo hrawng khoika hrawng Laizo hrawng vei ma vialte le Zang ia te ti khoika pawl dan si kha vialte kha zeihmanh ngei loin a tlaitu lawng nih tlaih kha bantuk kha ṭihnung taktak si. US zong ah ram pumpi uknak state level in aa dang cu. Kan umnak Indiana state nih meithal aa ken khawh cun ka dang state ken khawh lo ti bantuk. Kha bantuk in uknak kha dot thum dot li na kal i a hnu bik i de tan tra au cho yi kha vui hnih vui thum men ka sermon cang. Kha ti khan an then a tha tuk mi si. Vawlei cung pi level in. Atu Kawl uknak an ṭhencheu ning tham cu anmah ca i ukpen khawhnak i a fawinak in an tuahmi pei si cu. Kha ma ca cun kan ca duhmi hna cu CNO, CNDF ahohmanh nih support ti hlah ngol cang hna seh, ngol cang diu, ngol diu. Atu i ramdang hrawng aumi kha pawl hi kan theih dih nan theih dih ko hna mu. Anmah te nih zukphiak dih lai. An i zukphiak fawn lo ahcun an ralkap vialte kha khati khan vei ah tadawng sa le takhu demi an i cang dih lai. Limhang a ngei lomi ah an i cang dih lai. ZRA bantuk an si lai. Cun zeitluk an i hrim zongah nazama kazama ti cun CC cu zeitik hmanh a tawng kho lo. Thinphang la seh an pokpi hmanh an thlau dih cangmi cu atu hi Khoika dik an tlik an zam dih. Hi ti ti ka ti tikah CNO, CNDF, CB ralkap zeihmanh ka rel lo si lo. Ralkap vialte kan miphun kan ram luatnak ca ding ralkap ṭuanmi upatnak kan pek. Min Aung Hlaing le Kawl ralhrang doh ding aa hmaithlakmi upatnak kan pek. Sihmanhsehlaw a mingh ruangah a cunglei a mingh ruang ti miphun a hrawktu ralkap vialte ahohmanh kan likhan lo. Atu zong Hualngo spokesperson nih Hakha holh bak in a chimmi khan va ngai u, vaurawng nih an tuahmi khan. Cunglei mingh bak si. Cucu mingh pawl cu tu kan chim lengmang mi ka hrawng i a zelmi Facebook timeline hrawng a chimmi online hrawng i a chimmi pawl khan si. Kum 60, kum 70, kum 50 cung pawl. Nanmah nan chan chungah Falam nan ser kho ti lo. Ma ka theih ding. Kan ṭhawng tuk rua te ni rua i kum kum thum kum li te nih ṭhawn tuk in rua Falam nan vun la ua va nan ti kha mipi zong nan lungfim lai. Zeitluk in dah rawh nan ser kho lai ma? Chan khat ah nga lo chan hnih. Bible chan in kum 14 chan khat mu. Fat generation pakhat a ngah lo. Generation pahnih nan pe hau lai. Khuapi pakhat a rawh ahcun kum 30 lo ahcun a rep kho lo. Thlantlang zong ma kha si ko a rawk cangmi si ko caah. Cu hmanh ahcun mi kha anmah bon an si ti lo. Cucu thei in Falam le a peng vialte Kale Kabaw hrawng mi vialte CNO CNDF a ṭanmi vialte ṭawngpan vialte rak thei diu. Caan ka ngei ahcun Kawl holh in ṭawngpan ca dang tein ka chim lai. Hi hna pawl hi Chinram ca ṭhathnemnak pakhat nih ngei lomi buainak chuahpitu lawlawng an si caah hi hna pawl support khi thil dik lo a si. An lila an hrokhro an chimmi vialte kha Kawl pawl hmanh nih an celh ti lo. Kawl pawl lila hmanh in chuah dih kanmah chuah hmanh hau lo. Annih nih cun Falam lak kha chawknak an an kan hman i Hakha hna kha tuk dingah Hakha CDF hna zong an rak ton hna an leng hna kan theih pah dih ko. An lawr hna. Hakha kha rak lau sulaw zeidah kan huah lai. Mah khan cun a fiang tuk cang lai. Cu ruangah Hakha kan lak lo te hna zeitluk lunglawm dah si. Falam ralzaam vialte atu Hualngo ram ralzaam Mizoram an tam tuk. Khi vialte Chinram chungah kanmah Chinmi lila nih ralzaam kan umtermi tuak u. CB ruangah Paletwa vialte khi Lawngtlai ralzaam tam tuk an um kha atu CNO CNDF ruangah Hualngo ram ralzaam CNA ruang mi zeidah ralzaam hna a fiang tuk ko lo ma tampi chim hau lo Bible ca Pathian bia ti hlah i hak lo mi si thil dik cu thil dik si ko Bible ca na rel ni duh ning poah naa kuaih mi kha Pathian nih a tinh mi si lo Bible ca nih cun David ma ti Peter ma ti hmailei mi vialte ca ma chim amah Jesuh ca ma chim amah Pathian ca ma chim vawlei mi vialte ca ma chim atu ca ma chim timi tinhmi a ruang a caan reason a um zungzal. Mah kha pei ka chim tawnmi cu. Mi nih bia an chim tikah Laimi cu Pathian bia ngaih cu kan thiam ngai nain politics hin kan chambau kan ti tawnmi kha. Mi pakhat nih bia chim tikah zei sudong dah chim, zei bantuk dirhmun dah si, zeidah aa tinh tlaih khawh dih hau. Cucu tlaih khawhnak ding ahcun an dirhmun tal cu kan theih ve hau. Cucaah cun CNO, CNDF pawl zong nanmah duh pawn Bible ca zong kuai hlah u. Nangmah pakhat ruangah Bawipa khi thleidan a ngei kho lo. Zapi aiawh khomi Chin miphun a huap khomi dothlennak Chin miphun a huap khomi bia kha kan chim ding si. Keimah hi Laikhal hi ka chim tikah khi buainak le dohnak phun lawng te na si nan ka ti AA kong hlan tein ka chim in thah nan ka timh. AA a ṭan i AA kong le buainak ka chim poah ah ral chuahpitu nanmah ruang a ka ti pengtu pawl hi tu a holh ngam ti lo min tampi. Cun atu zong holh rih ko hna seh. Buai ka huam bel lo sihmanhsehlaw khuhsiau mah nawng sin de ti si. Chian ṭhan yan miare. Ral si ti kan theih ko mi kan i chiahmi kha rul zuat ha lo. Video chung zong tampi nan hmu lai ke rul zuat rul thiam anu ah rul lila nih cuk ko hna cu. Hmailei a si kho ti lo dingmi cu tu a sin ding si. Thil cu ṭha seh ti kan duh cun kan seih cu ta kan remh cu ta pungsan pe kan tun cu. Ca cu i rem lo ka duh lo si lo. Rem khawhnak ding ahcun lam tampi um. Anu nih um, cian nih um. Kap hnih rian zong a um. Sihmanhsehlaw tu cu thil a fian dih ko cang caah ahohmanh nih support ti hna lo ti kha vun chim ka duh. Maw kha nan comment ka vun rel la hoi le vialte a ka zohmi nan zapi cung kaa lawm. A biapi na tu hi CB pawl an vaivuan an pokpi zo an thlau dih. Vai ah ke vai ah Kawl media vialte contract ni tlaih dih hna Kawl pawl nih zian vun theih cang hna. Mizo media vialte contract ni tlaih dih si kho ti lo tu hi anmah pumpak in Kachin ram an phan. TCA anmah KIA pawl nih sik ruah ma an auh hna ma anmah tein ma an kal ma zeipaoh selaw CC nakin men hna ta maw kan hmu deuh ma ti zong si kho zeipaoh siseh mah miphun le Khrihfa le vei hmanh kaltak in AA a kum i CB ruangah Ṭawngpa in ralzaam Lawngtlai le pazeizat dan um nan theih dih. Atu CNO CNDF ruangah Hualngo ram ah ralzaam zeizat dah Chin min um. Cucu Min Aung Hlaing ruangah si lo hi ruat u. Kha vialte na theih ko bu i CNO CNDF tangka na thawh ahcun rak thawh ti hlah u. Kaltak dih hna law an zaam dih ko lai. Atu hmanh an tli a ṭhawng ti lomi zeihmanh si ti lomi na support mi kha na sung tuk. Peter Thang inn hi na kan in hmu lo ma rumnak hna an duh bo drug te hna an tuah phunphun. Maca khan thongzan ahcun Kawl holh in ṭawngpai ca ka vun chim nan comment tlawmpal vun rel lai maw? CDF cheukhat ralhrang Thu len i CC chungah tel vai si. CC tangah cun phu tampi phu 19 a um lawng si loin kaa dang vialte khi zoh hna u. Ṭha tein a mi khan tal cu CC tangah an um dih ko. Mah cun CNF nih zeitin dah tuah hna? Anmah le an pengtlang te control ter hna khati khan umter ko hna. Herh caan ah bawmh hal hna, a ṭanpi hna, khakha si ding si ko. Tuah ko law CNO CNDF tu tuah ko law. Hualngo ram vialte Falam peng paohpaoh khi ting dih amah nih tlaih dih duh cu. Ana sin sin in a su deuh mi si. Falam a si lomi Falam peng vialte ho men nan luat lo kha. Aho paohpaoh kha ana sin sin in tin nin tong hna. Cucu dik lo nan mah lila nih khan nan doh hna caan a za. Nanmah tu nih khan rak doh cang hna. An bih aw ukte hmung ka lawm rak bih. Vun ka bih ko cun ka hen NC popo CNDF li ve ama po kan re piak hna lo. Cucaah cun vai ah atu tiang ah dothlennak kan tuah ve kan chim ve kan ti si cun mu pengtlang level lawng cun aho men nih chim hlah usih. Cun neutral phun zong hlah usih. Politic hoi neutral ka khel te lih a si kho lo. US level min mu vawleicung ram pumpi Trump te vei te an chimmi khi piang piang fiang fiang an kalpi mi an chim ko. Cucaah cun nang te kei te politician hmanh si lomi online hrawng si neutral ngai pungsan fim cu um hlah. Kha bantuk kha zeihmanh herhnak um lo. Falam hmuh sit zong ziang hmanh rel hlah. Falam hmuhsetnak pakhat hmanh um lo. Falam unau pawl tu nih khan CNO CNDF le Kha bantuk Falam lawng nih an pastor te hna nih dawh an chim cu ram an nei lo ti khi si cu. Ka kha ṭha lo Falam peng vialte kha sal bantuk i ruah i chiah a si. Cucaah cun mipi nan lungfim cang seh. Lung ah CNO CNDF kick out. Falam paohpaoh hi cu mi ruahnak ṭha mi pei ah Falam kan ti tikah khan khika lei a si caah khan mu Falam kan ti phat i kha tikah CNO CNDF a support mi khi mi tlawmte an si kan theih ko. Sihmanhsehlaw kha pawl khan hrang taktak he an ka pahra hrawng ngeimi nu zong nu an lo lo ko dawh le na an li le an hrokhrawl thiam sang ngai bantuk be-eng bantuk an vel khuaruahhar an si. Cucaah cun khi bantuk i bia a chim i bia a vel i mi a timi khi mi ṭha an si bal lo. A tam deuh khi Peter Thang bantuk an rak tam tuk. Khi hna bantuk nan chung paoh cu ram a ṭha kho lai lo. Zeitin ruah Hremang nih Chin Peace Talk kha atu Salai Sang kam kum le ta lai mu. Chin Peace Talk lung ah kha bantukin tu phaw ei ve a ngah lo. A pet tein ka chim ko lai nan ka hal ca Hremang hi ka hua lo. Pastor si upa tuk Pathian rian Sihmanhsehlaw atu a school boss a ṭhutnak khi Hakha Thantlang tampi nih vote kan tuah. Vote a ngah ti lai lo. Zeiruangah a politic a niam tuk. Zeitindah hi tluk a vun buai lio a linhsat lio pi ah CNAF Falam khuachung i a luh ahcun thisen tampi chuak le ti hna pastor te hna nih a ṭial. Khakha cu CNO CND pawl tuai a suahpiak mi hna si. Cucaah cun kha bantuk kha upa nih chim ning si lo. Khuang le sum te pawl mu. Nan kal ca ka chim lai cucaah cun peace talk ngah lo. Kha bantuk minung nih peace talk cucaah cun ka timi si cang hnia ngah lo. I sin lolo si ka timi khi huat le rem lo khi si lo cu. Kan pawng te ani ka zian tu hi ṭih nung deuh. Kan hawikom lawnglawng nih hin an kan rawi khawh. Mu. A langhlatpi nih khin kan or in kan dip kho lo cu. Kan kawng kan i kawi kan kal ṭimi nih khan kan or a kan roih khawh cu. Mah ka kha seh ni ka zian tu kha ṭih nung deuh. Kan unau Falam pawl kan ti tikah zeitik hmanh ah pengtlang kong kan chim lo. CNO, CNDF, CB a support mi a tlaumi pawl kha kan chim duhmi si zungzal. Tuzaan chimmi ah khan naa tel ve maw Laipa kuzung cu a fiang pah ko. Nang cu CNF na ṭanh pah ko la naa tel men ko la. Tu tuzaan chimmi ah mah kha Piakzaler na ka halmi ka thei lo tuzaan chimmi naa tel ma timi kha cu ka vun thei fiang lo mu na chim duhnak mei cu rak let ṭhan kho te lo ṭha hnga. Nan comment ka rel hnu ka vun rel ta lai ma dih hnu cu ka vun ngol lai mu. CNDF cu i kom kho an si lo i lo lo kan hau ko cang. Cun an kah ko cang lim bak ding. Voi ah an vun ti taktak hna cun ke lo par an pokpi men thlau dih ko cu. Kawika men umnak thelo AA nih ma aa cawi ma. A fiangmi cu a miphun a unau a Khrihfa a rammi naihniam bik mi hmenh kaltak riangmang i AA cu hawikom ṭha tukmi Jesu sin hei ti hei duh tuk hei kom te a thiang lo cu lung ah a si kho lo. A si thiam lomi thil te hna kha khi tayeuh song khi si. Han song han song skare tayeuh song khi a herh lo. Dothlennak si tayeuh song ding si lo tayeuh song thil tuah ding si lo. Hi han pan mu ya tayeuh song hi khi e ne kan dawt tuk hei ti hei ve an mah ni zumh lai lo cu. Bia kan chim tik nusal pasal kan si cu kanmah zong nih kan chim ah kan di i riammi kan i zumhmi khi kan tuah lai. Anmah men nih an zumh lomi, an di i riam lomi, an laihpiak a lung lomi kha dakaw mipi kha an vorh hna. Cucaah cun CNO CNDF ve pawl chuak dawh tli zok u a tlak an tlak lo. Dr. Thawng Ling Mualcin lung a tling ko la. Ah, vai nan comment hi vai tuk mi um lo e. Tihin ka vun kal lai. Um, Dole na comment ka rel ahcun mu ka vai nan Salai Sang star na ka kuat ka lawm thank you for that. Nang he na ka kuat lengmang he ka lawm bak he ah ka zoh ko he kan naupa nih sala star he ceilak lengmang ka kuat hi pa he foi ti lo he foi ti lo he ka lawm bak ve khakha Thazaang kan i pek ning cio kha mu phunphun si ko ee. Mah le hmuh ning le zumh ning cio. Cucaah cun kannih kan kalpi mi cu miphun pi huap khawhmi si hau kan lungput kha. Falam ti lawng zong khan si lo. Amah Falam le Hakha Thantlang kan i hua ti si loin atu cu Falam lei Zahau lei upa deuh nih khan Falam peng paohpaoh khuate paohpaoh le vei paoh pengtlang paohpaoh kha khua ngei lo ram ngei lo an tuah hna chuh dih an timh hna ruangah vei ah Hualngo ram kha an va vei sual i an i chuah sual i cuti cu an sakhan zong an tlik tak tinak kha si. Nihchuak zong khi si. A taktak ti cun kha bantuk kha mah le mah hmual i phoh si. An tettan zong nih a chi lo. An si lo ning tuk in rengsang tuk te hna an i pek tikah Falam te hna bawmh chom in an vun lak tikah an kotho a rak ṭhat lo tikah Cuawa Polo phun in an kal tikah mualphonak a taktak ti cun anmah chung hmanh ah an buai ngai cang lai ti ka zumh. Mipi zong an lungfak lai. Falam kong an ruah tikah mipi zong nih an i cenit lonak hi tampi mipi sin zong an an tem lai ti kha zumh a um. Cucaah cun kan zapi nih kan stop bak na kan support bak na lo hi ka hrawng i kum 40 kum 50 pastor hrawnghrang zeimaw au mi pawl zong kha hnulei kan chit bak na cun an ning zak lai ni zuk phiak dih lai. Cu ahcun Falam pengtlang vialte Falam vialte ṭawngpai zong dai lai. Kha sui khar nan ti tuk mi zong nih chim ko kha e cu. Lewa amah ram holh le ca vialte cawnter timh hna, Laimi hrim ralkap a luhter hna, Bangladesh i Yakhain pawl zong ka khin umter hna timh hna. Kha vialte kha cu tin kan rak chimmi lawng te si. Okay, ka dawt na ka nolh ciami tam tuk cang ka lawm. Thank you for watching mo. Nan comment tu hi kan rel piak hna lai. Ka rel peng mo like ka hmeh ah khan cun a rel caah a si timi tu kha rak ka theih piak te kha ka lawm. Voi zong ah tu hi kan naupa Chinland Information ke tlawmpal te message kan tuah ṭhan rih hna lai. Mino te si Chinram chaklei ko ko ahcun amah khi hmunhma bak a kal i thawng la mi si. Thazaang kan pek hna lai. An palh an tlamtlin lonak zong kho men nain Hualngo ram hrawng tu sin o sin dia buainak kha cu a thei bak mi si. Kha zong kha ṭha tein kan i pehtlai mi tampi ning ka sawm. Sihmanhsehlaw nangmah cu dirhmun ngeimi na si caah caan kaan pek lai ka ti. Tu kha cu khualtlawn caah mu kan hnulei kha connection ṭha lo. Caan kan nei te lai. Tu kha Peter Thang in hrawng zong kha va zoh dih ko kho mu. Kha vialte kan phawt ṭhan dih hna. Kha thank you for watching. Tong ṭhan te hna lai mu. Ka lawm. See you guys. Thank you.